tayemmat n ttmesxir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si zik n tegnit yeɛmen. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Anwa i d ɣur tenniḍ lxir, ara k-d-ikklen d izerman. Ass-a wi yellan bxir, nniya-nni d iqerman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit n ttmesxir, ffɣen ijga deg umagraman. Yaxi tagmat n ttmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxet, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir-neɣ d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Ayɣer d lbaṭel, ayɣer? Lwerd ad yefsu ad yelleḍ, zzin temẓi ad tekmec temɣer. Ay udem-iw, ay udem-iw, ayen i tbeddleḍ? Beɛd kečč akka i tuɣaleḍ, tettwasummeḍ am dɣer. Beɛd kečč, beɛd kečč, beɛd kečč, a tarwiḥt ziɣ i tsehleḍ, ur menniɣ ula d ayɣer. Ayɣer, ayɣer d lbaṭel, ayɣer? Mačči akka xir? Diɣ kečč, acḥal aya nekk ttuhusaɣ ur d was tella. Tugadeḍ, tugadeḍ, teẓriḍ, d lewhayem. Acḥal aya mi ara serseɣ iles-iw fell-as, ttafeɣ-tt annect-ilat. Ass-a mi tt-id-kkseɣ, ufiɣ-tt d tamectiṭuḥt. Akka i d kunemti. Iles-nkent yessimɣur tiɣawsiwin xas mecṭuḥit, ma d allen-nkent yessimẓi tiɣawsiwin xas meqqrit. Ay a tiḥeqqarin, ah! A kunwi s yergazen, akken tessemẓayem tiɣawsiwin s yiles, i d as-tessemɣarem s wallen. Tagi ur tt-ssineɣ ara. Ahat rayni-yi-d. Amek? Amek? Ussan-agi iɛeddan, Kečč d Muḥ Waɛmer. Tesmeɣrem-t, temyergamem, kkes-d ayen ur d-yini yiles. Ɣef wacu? Ɣef tardest n tlisa. Gar wallen-nwen tban-awen d igeṭṭaren. Ɣer taggara, rregmat-nni irkul uɣalent d ulac. Temsefhamem amzun ur ḍrint. Ihi d acu yellan deg wayagi? Nennuɣ nemsefra. Cceḥna diri-tt. Imi teẓriḍ cceḥna diri-tt, ayɣer inigan yeddan yid-s ar ass-a ur ten-tluɛaḍ? Oh, inigan yeddan yid-k ar ass-a ur ten-iluɛa. Amek? Ad laɛiɣ inigan icehden s ẓẓur fell-i. U ẓran akka sɛiɣ lḥeqq iban, xas akkenni zedwen ar ɣur-s, fkan-as lḥeqq i netta u sḍelmen-iyi nekkini. Wagi wukud ara hedreɣ? Ula d netta akka i d as-yeqqar ɣef inigan yeddan yid-k, almi ur d-ten-yettlaɛi ara. Kunemti ulac wi kent-izemren, iles-nkent yettak-akent awal. Timeqsin, ya Laṭif, ya Laṭif. Hat, hat wamek tgam kunwi s yergazen. Tkerhem wara wen-d-yinin lḥeqq, tkerhem wara wen-d-yinin tidet. Nniɣ-am, cuf, ṭebbeg syagi zdat wallen-iw, neɣ tura mi d-sseɣliɣ tuɣmest-nni nniḍen, ah? Ay, ffeɣ-iyi syagi, ah? Tessneḍ kemmini lḥeqq d acu i d lbaṭel. Yaxi, yaxi. Ah, baba! Ad k-ssufɣent i leɛqel-ik. Ddeɛwessu ziɣ dagi i telliḍ. Ay, kečč a Mulud. Ma d nekk, ad qqimeɣ d tama-k cwiṭ. Qqimet. Ɛerwleɣ, ruḥeɣ-d ar da. Nniɣ-as ass-agi-na s umundryun gar yefrax. Ha? Mačči axir? Wellah ar tɣeẓẓaḍ. Acu akka? Wellah ar lɛic-agi ma qqent akk wallen-iw. Si ɛawaz. Ayɣer? I tusma inspiriɣ, tusa-yi-d yiwet tikti, xedmeɣ-d, swejdeɣ-d yiwet taɣect dayen kan. Yah? Telha. Ma telha? Awi-d tura ma tebɣa ad tesleḍ, awi-d ar da. Ma bɣa ad sleɣ. Ttɣawal. Ah, nekk dépassiɣ annect-a. S ufus n tyiḍudan kan. Akken i k-yehwa. Ihi sel-d mliḥ, ẓer ma k-teɛǧeb. Leḥḥuɣ asif asif, mugreɣ taqeḍɛit n tsukrin. Semmeḥ-iyi, atan ɣlint, axaṭer ufiɣ ciṭ n leḥbeq dagi. Semmeḥ-iyi, ad s-d-ɛawdeɣ. Ah, ruḥ a Lwiǧ, ruḥ. D tajdiṭ, gmi. Leḥḥuɣ asif asif, mugreɣ taqeḍɛit n tsukrin. Leḥḥuɣ asif asif, mugreɣ taqeḍɛit n tsukrin. Nniɣ-asent sanda i tetteddumt, nadi-yi-d ɣer dagi kan, nadi-yi-d ɣer dagi kan. Lay, lay, lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Ṣaḥit a Buluc. Bla mzeyya. Meɛna a Buluc, semmeḥ-iyi, ad ɣer-s-agi wanda sliɣ. Amek sliɣ? Acḥal i seg wasmi s-xedmeɣ? Iyya. Ɣef akken i d-tenniḍ, lɛaca ɛawzeɣ fell-as iḍ kamel, spiriḍ akken i d-tenniḍ. Amek akka a Buluc? Agiṭar-agi yetɛedda. Ad k-d-rnuɣ yiwen. Neɣ ma tebɣiḍ awi-d keččini, awi-d keččini. Ḥemmleɣ ad sleɣ awi-d keččini. Ma awi-d. Ya. Ulac uɣilif a Buluc. Ad k-d-nawi yiwen. Salam alaikum. Ah, Piču aya. Ɛeslama Piču. Seqsi Buluc. Ur t-walaɣ ara. Yeǧǧa-yi armi d ass-agi mi t-ḥwaǧeɣ. Bɣiɣ ad d-sriɣ aẓru. Dihin iksa deg ugni usekka. Ay, iṭṭukk-ik, ad s-tiniḍ yeɛlem. Iṭṭukk-ay. Ya, d azger d amerxub. Imken ur tesserwaḍ ara lɛelf timẓin, eh? A Piču. Deg ṣṣbeḥ d aḥewwes fell-as. Ya. Ugaɣ-d yiwen uqjun. Nniɣ-as ur twalaḍ ara Merqubi? Ini-d, ha? Ulac amerqub. Piču, ak ssmaḥ. Ruḥ kan, ruḥ a Piču. Cwiṭ acemma. Ma rriɣ-d azeggaɣ. Nniɣ-as, ur twalaḍ ara Meɛṭub? Yenna-d, mih. Tura, a Pičču, tuɣaleḍ am Tarzan, ad theddreḍ i lḥayawan, i lewḥuc. Amek akka, Pičču, seg d leḥbab-iw. Nečča tagella d lmelḥ akken. Ih, ih. Pičču. Dɣa, cwiṭ acemma kan, iḍall-iyi-d umerkub-nni. Yesreɛreɛ s taḍsa. Les pompiers. Dɣa yenṭeq-d uzgar-nni, yenna-d, mih, ɛawed-it! Mih, ɛawed-it! Ddmeɣ-d amerwaẓ-nni, ad s-ḥerkeɣ. Dɣa yenna-d, ah, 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 ah. Ah, ah. Ur yi-kkat ara. Ha, oh, ha. Ḥader-iyi tewteḍ, ha. Ha. Ih, d acu i yebɣa ad d-yini? Ha, oh, ha. Ḥader-iyi tewteḍ, ha. Ha. Dɣa yenna, ha. Pičču. Ya Pičču. Ur yettbeddil ara ugeswaḥ-agi. Ah, ad ibeddel Pičču. Tuɣal, tuɣal. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Yaxi Pičču, yaxi. Ɛelǧi! Ɛelǧi! Ɛelǧiya! Ah! Semmeḥ-iyi a Feṭṭuma weltma. Ad rnuɣ ad kem-ɛeṭṭleɣ cwiṭ. Ulac uɣilif, nesɛa lweqt. D Meẓyan i ceggɛeɣ ɣer tḥanut, atan iɛeṭṭel. Aḥeqqa, ur kem-walaɣ ara leɛca di tmeɣra n Ṛeḥman Saɛid. Yak nekk ɣileɣ temluɛamt. Mazal-iyi ttlaɛiɣ, yak. Dayen tura ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Rtaḥeɣ deg-s. Ur ttɛawadeɣ ara akk ad sleɣ yes-s tmeṭṭut-nni, dayen. D acu ara m-d-iniɣ? D kemm i yeẓran. Mmugreɣ-d Malḥa ɣer teswal. Teẓra acu i yi-d-tenna? Tenna-yi meɛni d tameɣra tura. Tameɣra n tmeɣriwin n medden. D tameɣra n zzux, mačči d tameɣra n lferḥ. D acu n wučči, d acu, kkes-d ayen ur d-sersen. D tidet, ur skaddeb ara fell-am. Ur walaɣ ara iwumi annect-nni usewwi, lukan mačči d zzux. Ah, di leɛnaya Ṛebbi a Ɛelǧiya. Kullec ad yekfu. Ala Ṛebbi ad yeqqimen. Alala, tewhem, tebda s ccerba, lḥem leḥlu, d lemtewwem, ar cṭiṭḥa iyuzaḍ, tekfa-tt s ddellaɛ akked lgazuz. Di leɛnaya Ṛebbi, wacu akk annect-a? D ajeggeḥ kan, d aya. Yemken tiɣil medden lluẓen, ur ǧǧan tameɣra-ines akken ad kksen jjiq. Muqel kan a Ɛelǧiya ar tmeɣriwin n lexxer n zzman. Ad twaliḍ yiwet tesseww-d imermiḍen. Ur tcuḥḥ ara, kkes-d ayen ur d-tuɣ. Ala ayen ara ḍeggren s iɣẓer. Tayeḍ, ad tt-tafeḍ seg wakken tettcuḥḥu, ad s-tiniḍ tettɛassa tileqmatin-im, ass-a tḥetteb-itent. Ah, ddurt iɛeddan kan, tettuḍ ɛni? Ur ttuɣ ara. Yella ur nessin ara Lwiza tamectaqt, Lwiza tamellaẓut. Melmi terwa ɛni bac akken ad tbudd medden? Ya Laṭif, ad tesniḍ lǧanaza mačči d tameɣra. Diɣ kemm, wwin-tt akk medden d awal. Nniɣ-am, tameɣra-agi tesɛa ccuruṭ. Win ur nezmiren ara i tmeɣra, ur s-yeqqar ara ad tt-xedmeɣ. Meqqar ad s-yini xedmeɣ kan lweɛda, neɣ ala? Atan yuɣal-d ihi Meẓyan. Allah ibarek, atan annect-ilat, a? Iḥerz-am i tesɛiḍ akked wid ɛzizen fell-am. A tɛeṭṭleḍ a mmi? D taḥanut i yeččuren d lɣaci. Ya, i ṣṣerf? Atan daxel lǧib-iw. Ya, anef-as ihi ɣur-k. Iyyan ihi a Feṭṭuma a weltma. Iyyan, ah. Abrid ilem iṭaraq d lǧedd ur nessin. Ah, lxir a lbas. Amek? Lɛeslama-k a Dda Mhenna. Qqim, qqim. Lḥal qqimeɣ ciṭuḥ. Ihi amek? Awi yeḥkan a lbas. Isbab-iyi Qasi yiwet teqnust, ala kečč i izemren ad yi-tt-id-tessefruḍ. Yah, amek? Ḥku ṭra. Teẓriḍ? Ala kečč akked Qasi i ḥemmleɣ ad qqimeɣ di taddart-agi. Uma wiyaḍ akk acemma acemma. Amek? Ayɣer? Ɛla xaṭer keččini ḥemmleɣ-k, imi ur tḥemmleḍ ara asiwet n wawal. Ur tekkateḍ i lɣaci, ur d-tecqiḍ ara anwa i irebḥen, anwa i yeččan, anwa i yesɛan, anwa ur nesɛi ara. Yiwet tikkelt, anak yezɛef wuccen. Isuɣ: Way aḥemmal! Zuɣer imdanen iderwicen, i wur nesɛi tajnant la lmal, ayɣer s-iqqar hit wuccen? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tidet d tagi. I uzrem, ad d-iɛeddi deg ubrid-is akken kan ara iwali amdan, ad iqernen, ad yesbedd taqerruyt-is, ad iberneneḥ. Netta yettagad, ara nekkni nettagad-it. Akka. Lukan d netta i d-yettazzalen deffir-neɣ, nekkni ad nerwel. Imi d nekkni i yettazzalen deffir-s, d netta i iregglen. Umi yerwel, ad nazzel deffir-s, netta i wakken ad yeffer, ad yekcem s axmuǧ. Nekkni ad nebdu ad nettenǧaɛ, ad nettenǧaɛ deg-s, syenni ad d-yeffeɣ, ad d-yemmeɣ fell-aɣ akken ad ɣ-yeqqes. Nekkni ad nerwel, d netta imir ad d-yazzlen deffir-neɣ. Acu yeǧǧan ḥemmleɣ-k, ay umayen. Ah, la d nekk ttɛuzzuɣ-k a Dda Mhenna, wanect-agi teẓriḍ. Mselxir fell-awen. Ah, lxir. Ɛeslama a yelli. Ah, d acu i kem-yuɣen? Aql-ikem tulwaḍ akk. D ɛeggu kan, ɛyiɣ cwiṭ a Dda Mhenna. Ah, cwiya, lḥemdulillah. Ah, rju kan. Yemma-m-nni, truḥ-as akka kra neɣ mazal-ikem kan akken teṭṭef-as di qinnuḥ? Deg leɛnaya-k ur yi-d-ttmektay a Dda Mhenna. D nettat i yi-iḍelmen. U yerna kečč teẓriḍ akk ayen yellan. Ah, a yelli, ddeɛwessu n lwaldin tuɛer, ɣas teḍlem-ik. Ad yemma-m ayenni, d lɛali ssmaḥ. Ul-iw d asemmaḥ, d asemmaḥ armi d ayen kan. Umeɛna ma txeddem taneḥḥaft gar warraw n warraw-is, deg wacu ssmaḥ i d-yeqqimen? Ah, ya ddunit mi ɛiniḍ. Win ikerhen yemma-s, buddeɣ-as tawla usemmiḍ. Tizelgi n wammas, aṭṭan n tuɣmas, d sebɛa timmas ara t-ittcewwilen kul iḍ. D acu i k-yebran daɣen keččini a Lbaz? Ur yi-d-rni lhemm-ik, a? Ah, Lbaz ma yebɣa ad d-iwet deg walbeɛḍ ad d-iwet. Tura kemmini, qbel-it neɣ eǧǧ-it, ssuma yiwet. Ula d kečč xas rnu-yi. Wamma ur d-ttbeddadeɣ, ur d-selleɣ. Mselxir, nekk ɛeddaɣ. Raḥ tura tamneḍ ddunit keččini, ra. Win mi yekker sseɛd-is yerwa, ad ittu ansi d-ikka. Anwa akka i d-teksiḍ daɣen? Ur k-fhimeɣ ara. Terriḍ iman-ik ur teẓriḍ ara. Kečč ur k-id-cliɛen ara lɣaci n taddart. Jmaɛ liman ma ẓriɣ ɣef anwa i la d-theddreḍ, aha. Muḥend Waɛli. Deg wasmi akka yerbeḥ, yuɣal d wayeḍ. Berdayen a lɛaǧaba i t-id-mugreɣ, ula sslam ɛlikum ur t-id-yenni ara. Imi ahat ur k-id-iwala ara, neɣ isewweq leɛqel-is anda nniḍen. D axeclaw i d-iɛeddan zdat ur t-id-iwala ara, aya. Yak kečč twalaḍ. Ayɣer ur tettarraḍ ara sslam keččini? Ah, neɣ keččini meqqreḍ. Ilaq d imdanen ay d-yeqqaren sslam ɛlikum a Dadda Qasi. Yak waqila bdan ttɛeddayen iḍarren-ik deg ucwari. D nekk i yesɛan tagi? Ili-k dɣa ma sɛiɣ ayagi d-nniɣ. Ridiɛ, ssneɣ-k. Ur ssneɣ diɣen netta. Ula d nekk ḥṣiɣ acu xeddmeɣ. Netta yerra iman-is ur yi-d-iwala ara, ula d nekk rriɣ iman-iw ur t-walaɣ ara, voilà. Susem, susem, ata iteddu-d. Ad d-isel diɣen nhedder, ad s-qqaren fell-as. Ad twaliḍ tura ma ad yaweḍ ad yi-d-iwali yid-k ur d-iqqar ara ssalamu ɛlikum. Ssalamu ɛlikum. Ɛla slama, ɛla slama. Atan yenna-d ssalamu ɛlikum. Yenna-d ssalamu ɛlikum axaṭer telliḍ yid-i. Wamma tura ur t-id-iqqar ara. Ur yezmir ara ad d-yini nekki, imi nekki ur tt-mliɣ ara. Atan ur d tiririt ur s-rriɣ ara. Ihi, yemken yenna-t-id s nneḥ fell-ak. Uyyuh, ruḥ! Akka iberren ad as-tiniḍ d ajeɛbub n iḍegren ɣer lkanun. Ad tebɣiḍ ad ak-fkeɣ lḥeqq ɣas ur tesɛiḍ ara. Dagi seg-i-d kan ansi nniḍen. Di leɛnaya Rebbi, ma ur iyi-d-tenniḍ d acu i d lḥeqq ar ɣur-k, wamek i d-tettwaliḍ? Ur ssineɣ, ur t-id-mugreɣ akka ak-t-id-weṣfeɣ. Yerna kini, ur ttnadiɣ ad tefkeḍ la lḥeqq la keččini la wayeḍ. Tura, yal wa yefk lḥeqq i iman-is. Mačči d tamɣart-ik ayi? Aya. Acu tt-yuɣen akka, akka tesɛukkuz? Teɣli send-iḍelli meskint, Llah Rebbi yemneɛ-itt. Tɣaḍ-ik. Axir fell-awen. Ɛeslama, ɛeslama, ɛeslama Ferruǧ. Ayɣer akken d kemmi i d-yewwin aɣrum? Ma Ɛmer d acu ixeddem? Ɛmer yeṭṭes, kečč wa tura deg ur testufaḍ ara. Ihi wwiɣ-t-id nekk, ami d ass-a. Ha? Tesɛa lḥeqq. Ma tezɛef, tesɛa lḥeqq. Leɛǧeb, yiwen deg uxxam yeṭṭes, wayeḍ ikessel iḍarren-is dagi, ay, u nettat meskint, ay, ad tqeṭṭu. Ah, ba, ba, ba. Ah, tura tessneḍ lḥeqq, ha? Yak seg llin i d-tenniḍ ur t-id-temyagreḍ, ur temlaleḍ, i wakken ad t-id-weṣfeḍ. Mazal ṭṭfeɣ deg wawal-iw. Ah, keččini ar ɣur-k wagi d lḥeqq. Nekk wagi ar ɣur-i, ad lbaṭel u cclaɣem-is. A wlidi, keččini mačči n wass-ak. Ulac win ara k-yerẓen di nemmara. Ula d kečč. Txuṣṣeḍ. Rnu dayen beddel awal bac ur tzeɛfeḍ, ur zeɛfeɣ. Ay, d kečč i yesɛan lḥeqq, mačči d Ferruǧa. Ay. Aywa. Ẓriɣ. Awal tenniḍ-t-id. Ur tessineḍ lḥeqq, ur t-id-temlaleḍ, ur teẓriḍ amek ara t-id-tweṣfeḍ. Ihi teẓriḍ neɣ? Yal yiwen kan yefk lḥeqq i yiman-is. Teẓriḍ neɣ ala? Rret-ak a weɛdi, rret-ak. Ih, yesɛa lḥeqq, yessen lḥeqq. Aḥlil, aḥlil.